Koma mbali ija yanga ija yonkerako kuchikaso maruwa nkatija unaiona. Anta iye ulo ndikasuka ine mbali ndaiyang'ana tu hannaionepo anta. Ndiye ndikati ndiyosukasuka ili nyumba momo. Mbali imene chatu anandipasa ndambuzi yetu. Ambuzi akati akumusi kumasi. Akumuze ndamene anandipasa tu paucho ni pachinamwali ndi ndikatoisungatu. Si ndiye uwo waitenga sundani. Ndilero ndilero bali kungosowa. Ndiye ukatengenso umbali yache yoti munthu anafupidwa pachinamwali pakukula kwache. Alipo andisata pano sipali bwino. Pano tu pangoona kukakamilidwa pakanapezeka njira ina panali kungochokapo chifukwa pano sipali bwino. Nanu muti chani. Nthawi zambiri be kukhala pachitengwa umangozunzikabe anthu amangokufuna azikupezera ma mistake. Chachidule ndi kuchokapo. Sasa takhonzapo. Mada. Mada po. Iwe inetu za ugalu ndakuuza kale kuti sindifuna. Zona bwereka tumbale. Unambwereka ndi ndani? Napeza ndiwo apo ndi nangugawa. Chani? Zinaperewera. Eh? Kunyumba ndiwo zinaperewera. Ndaudika anthu simmayankha ndapeza ndiwo apo ndangotenga ndiwo basi ndapita kunyumba. Ndati ndi galu, iwe ni mwana wa galu. Iwe zanu zokha pamuzi pano. Kunyumba ndiwo zinaperewera pogawa ndiwo apa. Inu nyumba mo simmayankha ndaudika simmandiyankha. Ndiye ngati munthu nyumba sayankha wakupasa ufulu woti ukagawa ndiwo pamkomoto ndi ndani. Gawa ndiwo pamoto pani muli nyumba simmandiyankha ndilo akusajani. Kale yanu indabwera. Iwe mulukhu wa munthu. Galu iwe Ndikamanena kuti Simanja zanthu kodi. Ndikamanena kuti ndipo usandisonye chibwerere nine pano wandiona ndafika makomo mwanu mukuti ndifuna ndipemphe chakudya. Opepere iwe amadya pakomo pangu anayamba wanyindira pakomo pakwanu. Amajaza mulungu wako kati ndijaza ndani. Ndipo mbale imene itu mbale imene uwona munthu anapasidwa atakula zoma. Anapasidwa atakula zoma iwe kungonyamula osabwereka. Oho, sindakuwaza mankhwala. Sindakuwaza mankhwala. Chosatira chake ndakuwaza mankhwala. Mahura achabe iwe. Mahura achabe umati ndizijaza ndani. Umati ndizijaza ndani. Mahure inu pa mahure nonse pamuzi pa mahure. Pachauli mwana kuzawana ukagona naye mlongo wako kuzawana. Ndensanje uli yautakuda. Ife pakwathu pali ana amuna. Osati zanu muzinena panoziya. Pakwathu pali ana amuna tikati ana amuna enieni. Osati zanu munyada nazo panoziya. Mwati tafika basi mudye munenepe. Marukwi. Koma musiyeni. Ndi hule ilo. Uhule aphatikiza ufiti chitadachita. Tikusavuka. Iwe ukatenge mbali imene munthu anapasidwa atakula zoma. Hule ilo. Kungonyamula. Mfiti. Garanchauye kungonyamula basi. Ukhuzo +1. Mafuta sana kukolere iya. Kungonyamula. Iwe uonatu. Uonatu.